Ciao a tutti, sono Alessio19870 Altro gameplay di Resident Evil 4 Via! Allora Andiamo ad avanti di qua Su questo portone Ok Andiamo a po' qua c'è il fondo Andiamo un po' Erba gialla E la abbina a questa qua Ed ecco il Super Gatorade Andiamo avanti Allora Le container Eccoli qua Cazzo Ma mettiamo la Magnum E ne ho avanti Ok parte una scena La trasmittente di Ashley E si è staccata Ashley Cos'è? Oh che schifo Uh Oh cazzo Oh Mio Dio Un altro deficiente di merda Eccolo Cazzo Che schifo Prendi questo Stronzo Mamma mia che schifo Via via È un Un super mafioso Di merda Questo qua Uh Perfetto Fuori uno E manca un altro Fa attenzione A questo Stronzo Prendi questo Sì Cos'è? Uh Proietti doppietta Vai Ma qua Erba verde No Speriamo sticosi Ok E andiamo qua C'è qua vicino Fuori uno Ecco il container E cade Passiamo appresso Cos'è qua? No Andiamo di qua No Oh cazzo Peccati questo Che fa Mio Che schifo Lavati i denti Che fai schifo al cavolo La tua bocca fa schifo Mamma mia Dicevo La tua bocca fa schifo Lavala Fatti un lavaggio Ai tuoi denti Mi fai veramente schifo O di uno Oh cazzo E' inutile fermarmi Cazzo Ah eccolo Perfetto Vediamo qua che c'è No No qua c'è il container Lì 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 Ok Via Di qua Oh cazzo E cade quel container Però è ancora i paraggi Oh stronzo Allora vediamo un po' di qua No Accendiamo quel container Ok Ok Aperto No Ari Eccolo Oh cazzo Mamma mia Che schifo Gli è uscita una cosa di dietro Mamma mia Dove è Ah eccolo Cazzo Cazzo Ho detto così Vado a dire Aaaaa Vado a dire così Invece ho detto E' uguale Ok Si Via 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 Oh cazzo Via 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 Si Vai a fare in culo Stronzo E anche super mafioso di merda Ok Salto E lui Ha Mancato E cade il container Molto bene Ci sono gli oggetti No No Qua c'è un'erba E no la posso prendere Via No Ari Eccolo Lo stronzo E' anche figlio di puttana Oh merda Madonna Mia Oh Devo aprire di qua Uh E devo chiudere Chiudi Si Dove sei Eccolo Uè Beccati questo Mafioso di merda E di ciao Arrivederci Si Di ciao Arrivederci Muori figlio di puttana Ah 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 Vediamo quanto mi lascia 50.000 Perfetto No Posso anche andarmene Qua non le posso recuperare Perché sono queste munizioni qua No Vaffanculo Andiamocene Vediamo un po' di qua Cosa c'è Uh Cos'è lì Un'altra Un'altra erba verde Vaffanculo Sono già al massimo di Erbe Di qua Di qua Salire Ok Ok Via Allora qua che c'è Niente Qua Bomba a mano Ne ho due Ok via Qua Vuoto No Oh Ah si Vedete un Un barile Beccati di questo Mafiosi di merda Ah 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 Ok Allora Percussore Scendere Oh cazzo Ancora vivo questo stronzo Crepa Si No Monete Monete Allora di qua Vediamo monete Qua c'è l'elba gialla Niente Monete Un'azione Un'azione di fucile Molto bene Perfetto Andiamo qua No Uh 3000 E vai Vuoto Non c'è niente Non c'è niente Via E qua Uh lingotti 5000 Qua c'è il mercante E documento Ok Posso anche salvare la partita Però Mi sembra che c'è qualcosa in giro Aspetta Munizione pistola Affanculo Mi sembra che c'è qualcosa in giro Ma vedi Pietra blu del tradimento Vedi che cosa c'era Adesso posso salvare Ok Questo Ok Allora Dunque Finisce qui Il gameplay Di Resident Evil 4 Un ciao Da Alessio 19 870 Al prossimo Gameplay Ciao